Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian Tafsirul Quran menggunakan Tafsirul Jalalain kita lanjutkan. Sekarang ini kita sudah sampai pada awal suratul An'am. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul An'am Makkiyatun, utawi surah Al-An'am. Surat Al-An'am itu surat sing dijenengi dengan binatang ternak. Lah kenapa dinamakan Al-An'am? Karena di dalam surat ini ada pembahasan tentang binatang-binatang ternak. Itu bagian dari namanya memberi nama sesuatu dengan bagian dari sesuatu itu, karena di dalamnya ada itu. Makkiyatun itu bangsa Makkiyah temurune. Illa wa ma qadarullaha al ayatis salasa, kecuali ayat wa ma qadarullah al ayati ayat mim, sempurnakanlah al ayatis salasa ing ayat-ayat yang 3. Wa illa lan kecuali qul ta'alu, kecuali qul ta'ala al ayatis salasa, ayat mim al ayatis salasa, sempurnakan ayat 3. Maksudnya bagaimana? Seluruh suratul An'am itu Makkiyah, diturunkan sebelum hijratul Rasul, kecuali 6 ayat. 6 ayat yang 3 dimulai dari wa ma qadarullah, yang 3 ayat dimulai dari qul ta'alau. Nah, jumlah ayatnya suratul An'am wahya utawi suratul An'am iku mi'atun wa khamsun wa sittuna ayat, 105 apane ayatan ayat, au sittun wa sittuna ayat, atau 166. Tapi yang sesuai dengan mazhab Utsmani ya 165 itu yang sesuai itu. Itu aja yang kita pakai, 165 ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ardh al-ayah. Alhamdu utai sekabiane puji, segala puji. Wa huwa utai alhamdu iku al-wasfu, menyifati, bil jamili, kelawan sesuatu yang baik, menyifati dengan baik atau memuji. Lillahi Aisyah bitun tegese iku tetep lillahi kan Gusti Allah. Ini Allah memuji dirinya sendiri. Ya. Wa halil muradu, apa ta utai sing dikehendaki iku alamu aweh weruh. Bidzalika kan mengkono alhamdu mau lil imani kanggo diimani bihi kelawan alhamdulillah mau. Awisana utawa sing dimaksud ku memuji bihi lan alhamdulillah. Huma utawa karo-karone, tujuannya yo memberi tahu tentang pentingnya iman kepada Allah, di antaranya segala macam ini karunia dari Allah, atau memuji saja kepada Allah, Allah memuji dirinya gitu aja, atau dua-duanya.
ihtimalatun ai fihi tegese iku ing dalem niku mau ing dalem alhamdulillah ihtimalatun utawi ana kemungkinan tapi afyaduha utai paling berfaedah ihtimalat itu asal itu yang ketiga mau, yaitu ya dua-duanya. Pada alhamdulillah ini kalau itu yang dipakai kedua-duanya, kita supaya mempercayai bahwa semua kenikmatan itu datangnya dari Allah dan pujian itu hanya untuk haknya Allah. Sekaligus itu Allah memuji dirinya sendiri, dua-duanya. Pola ngendika kehu ing asalis sapa Syekh fi suratul Kahfi dalam suratul Kahfi. Di sana ada semacam pengulangan ayat ini. Ayat ini, surat ini karena mayoritas diturunkan di Makkah dari 165 diturunkan di Mekah 159 sendiri karena yang 6 diturunkan ketika setelah hijrah. Itu ada riwayah, beberapa riwayat termasuk dari Ibnu Abbas itu katanya dalam riwayat itu ketika surat Al-An'am ini turun, biasanya turun itu ayat-ayat Al-Quran itu kan tidak banyak-banyak. Berapa ayat turun, 10 ayat, berapa. Ya ini gerudukan gitu. Satu-satunya yang gerudukan sampai 159 ayat temurun sekaligus. Kalau Al-Quran yang lain biasanya sedikit-sedikit, maka disebut tanzil. So, nazzala yunazzilu tanzilan, turun sedikit-sedikit. Kali ini untuk suratul An'am tidak, 159 ayat turun sekaligus. Dan dalam riwayat itu, turunnya itu disertai, diiringi oleh 70.000 malaikat. Dengan suara bergemuruh, malaikat itu ngiringi turunnya ayat surat Al-An'am ini dengan suara bergemuruh, tasbih dan tahmid. Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Mereka mengiringi temurunnya ayat ini dengan membaca tasbih dan tahmid pada waktu malam. Itu keistimewaan surat Al-An'am ini. Dan begitu selesai temurun, Rasulullah langsung memanggil sahabat untuk segera ditulis. Bahkan Rasulullah sendiri setelah semua turun itu komplit, beliau juga ikut baca tasbih, tahmid, kemudian ikut sujud dan kemudian sujud bersyukur mendapatkan wahyu yang langsung sekian banyak itu 159 ayat. Ya macam-macam lah hikmah-hikmah yang ada di situ. Pokoknya ini kemauan saya pokok. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi segala puji adalah milik Allah. Itu harus menjadi fondasi iman kita sehingga kita memiliki apa yang namanya syukur kepada Allah. Di samping itu memang Allah memuji dirinya sendiri, ya dua-duanya makanya. Maka dalam ayat lain, wa ma bikum min ni'matin fa minallah, dan apa saja yang ada pada kalian dari kenikmatan itu semuanya datangnya dari Allah. Nikmat yang bersifat amah seperti keberadaan kita sendiri ini dan keberadaan kita di bumi ini
di antara planet-planet yang ada maupun kenikmatan khusus. Allazi yadzat khalaqa kang wis menciptakan sapa allazi as-samawati wal arda ing pira-pira langit lan bumi. Khassa ngususake sapa Allahumma ing as-samawat al ard bi zikri kelawan disebut li annahuma krana satune as-samawat wal ard iku azamul makhluqat paling gedhe-gedhene makhluk lin nazirin kanggo wong sing ningali. Lah makhluk ya Allah ya ora mek kita kaya arsy jere langit bumi amblong berarti luwih gede ya arsy, tapi tidak disebut. Kenapa yang disebut hanya langit dan bumi? Itu kaitannya karena bagi mata yang memandang, maka langit dan bumi itulah makhluk Allah yang paling besar yang bisa dilihat oleh mata. Wa ja'ala dhulumati wan nur wa ja'ala lam nitahake sapa allazi ay khalaqatu menciptakan sapa allazi al-dhulumati ing pira-pira kegelapan wan nura lan cahaya. Ay kulla dhulumatin tegese ing setiap kegelapan wa nurin cahaya. Wa jama'al was jama'ake sapa Allah ing al-dhulumat dunahu hale selain al-dhulumat likasrati asbabiha krana akeh sebab-sebab al-dhulumat wa hadza utawi ja'al al-dhulumat wan nur iku min dalaili wahdaniyati termasuk dalil-dalil keesaan Allah. Jadi di saat ada sebagian manusia yang meyakini ada Tuhan kegelapan, ada Tuhan cahaya, ada Tuhan yang menciptakan, ada Tuhan yang menghancurkan sendiri-sendiri, Islam tidak. Wa ja'ala dhulumati wan nur, hanya Allah saja, tidak pakai dibagi-bagi. Summal ladzina nuli orang akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzin ma'aqiyami hadzal dalili serta berdirinya ikilah bukti atau dalil birabbihim kawan pangerane alladzina kafaru iku ya adilun padha melenceng. Tapi mereka orang-orang kafir melenceng. Antara melencengnya itu apa? Yusawuna hale padha madhakake ngono sapa alladzina kafaru ghairahu ing liyane Allah fil ibadati ing dalam ibadahe. Walladzi khalaqakum min tin wa ta Allah iku allazi zat khalaqa wis menciptakan sapa allazi ning permulaane zaman Nabi Adam kum ing kalian min tinin saking endut tanah liat ayah luku tegese wis menciptakan atau bi khalqi abikum tak kira ya tak bi khalqi abikum kan menciptakan bapakmu dulu, bapak manusia Adam ya Adam minhu sangtin summa qadha ajala nuli nentokake sapa Allah setelah Allah menciptakan makhluknya itu ada batas waktunya ajaran yang ajale lakum kanggo kalian. Jadi ada starting time, ada finishing time. Ono awale, ono matine. Ono sing awal urip ya bakal mati kabeh. Tamutuna hari padha bakal mati sapa sira kabeh. Indan tihai nalika enteke ajal. Jadi wong iki diparingi ajal. Makhluk diparingi ajal loro. Ajal khusus yang untuk kematiannya dia dan disebut qiyamah sughra.
ajal umum, yaitu nanti besok pada kiamat itu ajal umum, semua pun akan mati semua. Ya. Wa ajalun musamma, lan tempo sing tertentu, madrubun yang sudah ditentukan, indahu ana sandinge Allah, liba'sikum kanggo hari kebangkitanmu besok, kebangkitan untuk di akhirat. Summa antum nuri utai kalian ayyuhal kufaru wa kafir iku tamtarun padha ragu-ragu. Ayat tasyukun tegese padha meragukan sapa sira kabeh, menganggap itu hanya cerita saja, seperti fiksi itu, cerita fiksi. Orang percaya nak besok ana kebangkitan, orang percaya nak besok itu bakal ana swarga neraka. Ragu-ragu, ndak iya to ya. Aja ming ceritane juru-juru dakwah wae. Seperti itu keraguan mereka. Padahal itu kan sesuatu yang harus diyakini dalam Islam. Wong Islam sing tidak meyakini hari kebangkitan, orang percaya bakal ana swarga neraka, ya berarti sudah keluar dari Islam, karena itu akidah pokok di dalam Islam. Ya. Ngomong kayak ngono kok orang yang ditobati, ya sudah keluar dari Islam. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ba'da ilmikum, sause anggon mengerteni annahu ing satune Allah iku ibtada'a, wis miwiti sapa Allah khalqakum ing menciptakan kalian. Waman utai zat qadara kang mampu sapa man, waman utai zat qadara kang mampu sapa man alal ibtidai ngatasi miwiti iku bahwa mongko man alal i'adati ing ngatasi mengembalikan iku aqdaru luwih kuwasa. Nah, kalau hanya mengembalikan asalnya ana wis do mati diuripno neh, ya Allah luwih kuwasa to. Wong menciptakan tanpa contoh di awalnya aja bisa kok, hanya mengulangi kok enggak bisa. Wa huwa hale utawi allazi mau allazi khalaqas samawati wal ard iku Allahu Allah, penegasan. Fisamawat ay mustahiqun iku zat sing ngehai lil ibadati kanggo disembah. Jadi pangeran sing berhak untuk disembah itu pangeran sing menciptakan. Paham ya? Lah nek ana maaf itu kamu gawe mamane weca mamane terus mbok sembah. Lah wong sesuatu yang kau ciptakan kok disembah. Mestinya yang kau sembah yang menciptakan kamu. Karena ciri ketuhanan yang paling pokok itu menciptakan. Fis samawati wa fil ardi, ing dalam langit lan ing dalam bumi. Dia yang paling berhak, karena dia Tuhan yang memiliki ciri ketuhanan yang paling pokok, yaitu menciptakan. Ya alamu, tidak hanya itu sebagai pencipta tok Allah itu. Ya alamu hale persa sapa Allah. Persa sirrakum ing rahasiamu. Allah tahu. Jadi aja mbok bayangno awakmu seneng karo Kang Hakim, mbok rahasiake. Njur Allah ora ngerti ya Kang Hakim ya. Nah, ben ora ngantuk. Ya. Wajahrakum lan rahasiamu. Lan apa terang-teranganmu. Kamu terang-terangan, kamu rahasia, Allah ngerti kabeh. Krenteking ati, khawatirul qalbi. Detak hatimu, gerak-gerakan hatimu Allah ngerti. Jantungmu, hatimu, sirakum wajahrakum. Aima tegese sesuatu. Mulane Masya Allah. Sause Islam, sause iman, wong dituntut kon ihsan. Ning ihsan niku nata ati bisa mulai ini. Atine ditata.
Aima tegese sesuatu tusiruna kang padha ngrahasiake sapa sira kabeh. Wa malan barang tajaruna padha ngetokake sapa sira kabeh iklan ma. Bainakum di antara kalian. Wa ya'lamu lan pirsa sapa Allah ma ing segala sesuatu taksibuna kang padha ngerjakake sapa sira kabeh. Ing ma ai ta'maluna tegese padha nglakoni sapa sira kabeh min khairin saking nyatane saking kebagusan wa syarrin lan kaelekan. Mulane besok ning akhirat iku wis gak iso wong arep endo nggih. Karena anggota tubuhe nggih menjadi saksi yang adil. Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Wa ma ta'ti lan ora nekake sapa sira Muhammad. Mane nabi ya. Ora nekake sapa sira Muhammad him ing annas, maksudnya ahli Makkah, penduduk Makkah. Karena saat itu yang dihadapi adalah penduduk Makkah. Min ayatin ing dine ayat. Min ayati rabbim sang ayat-ayate pangerane annas minal Qur'an nyatane sang Al-Qur'an illa kanu kecuali ana sapa annas penduduk Makkah khususnya pada waktu itu anha sang ayat iku mu'ridina padha mlengos. Jadi penduduk Mekah waktu itu ketika Rasulullah mendatangkan satu ayat saja dari ayat-ayat Al-Quran, mereka sudah melengos. Faqad kazzabu bil haqq. Monggo teman padha membohongkan sapa mereka anas bil haqqi kelawan kebenaran ay bil Qur'an kelawan kebenaran yang ada di Al-Qur'an. Lamma ja'ahum semangsane nekani napa al-haq hum ing anas mau penduduk Mekah. Karena kok kaya ngono kuwi mengos membohongkan tasawfa yati mongko bakal nekani him ing anas apa amba uma cerita lama dari akibat tindakan mereka. Kanu ono sapa anas bi kelan ma iku yastahziun padha ngenyek. Mereka sing melengos, mereka yang membohongkan bahkan sampai tingkat menghina Al-Quran, ya akan datanglah cerita lama. Mereka yang dulu podo menghina kitab-kitab Allah yang diturunkan sebelumnya, ya ada akibatnya itu. Ini merupakan ancaman. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ard. Al-ayat. Alam yarau apa toh durung ningali sapa mereka Anas mau khususnya ahli Makkah li asfarihim ing dalam kepergian mereka ila Syami maring daerah Syam. Seperti dulu pernah saya ceritakan, Syam itu daerah yang luas mencakup Syria, Palestina, Yordania, Lebanon atau Lubnan. 4 negara itu pecahan dari Asyam. Wa ghairiha lan liyane Asyam. Kam ing pira wae ing akeh khobariyatun aihiyah tegese kam ku khobariyatun bangsa kam khobariyah. Lah kok ada kam khobariyah karena ada kam yang istifhamiyah. Bimakna kasiran kelawan nganggo artine kasiran. Ing akeh banget ngono ya. Ahlakna wis menghancurkan sapa ingsun Allah. Min qablihim saing sadurunge Anas zamane Nabi. Min qarnin nyatane saing umat ai ummatin tegese umat minal umamil madiyah sang umat-umat yang terdahulu, padahal mereka makanna wis paring
kekuasaan sapa ingsun hum anas ai atoina wis paring sapa ingsun hum anas makanan ing tempat sing kokoh bil ardi ing dalam bumi. Padahal mereka sudah diberi kesempatan untuk hidup di bumi ini dengan bil kuwati, dengan kuat, wasaatilan kejembaran rezeki. Malam numakin lakum ma ing kejembaran lam numakin kang durung paring sapa ingsun ai lam nukti kang durung paring sapa ingsun lakum kanggo mereka. Lah itu umat sebelumnya itu malah wis luwih jembar, luwih kuat tinimbang kamu wahai manusia saat ini. Tapi bisa saya hancurkan kok. Mereka yang lebih kuat itu, lebih jembar itu, kondisinya bisa saya hancurkan. Fi kuntum lafalakum iltifatun utai pindah anil ghibati sang bentuk ghaibah. Asalnya malam numakil lahum pada anas sekarang ini ya, terus dibalik menjadi lakum. Dan biasanya iltifat nonton tujuan seperti ini untuk mentakidi kalian gitu. Wa arsalna lan ngirim sapa ingsun as-samaa ing udan ail matara tegese udan alaihi mengatasi mereka kornin mau nidroran kelawan udan sing deres banget ai mutatabian tegese deres banget. Wa ja'alna dadake sapa ingsun al-anhara ing pira-pira bengawan tajri halimili mintah tihim sang ngisore apa al-anhar mau mintah tihim sang ngisore mereka kornin mau ai tahta masakin itu di bawah perumahan-perumahan mereka kornin mau. Mereka gemah ripah wah jinawi berkuasa sejahtera umat sebelum itu. Tapi fa'ahlakna mongko wis menghancurkan sapa ingsun Allahum ing kornin mau bihim sebab dosa-dosa mereka. Bitakdzibihim sebab oleh membohongkan mereka kornin mau membohongkan al-anbiya ing pira-pira nabi. Wa ansya'na namus apa membangun sapa ingsun mimbak dihim sang sause mereka kornin mau kornan akhirin ing generasi berikutnya, umat berikutnya. Jadi umat yang pernah hancur itu kemudian didatangkan umat yang lain oleh Allah. Walau nazzalna lamun nurunake sapa ingsun alaika ing atase sira Muhammad kitaban ing tulisan, maksudnya maktuban kitab yang ditulis fi qirtasin ing dalam kertas. Kertas itu kalau dulu rikin rupa kulit tipis, tapi sebetulnya penulisannya itu tidak hanya di kulit tipis, awarokin ngono tambahi awarokin utawa apa niki lho godhong-godhongan yang lebar-lebar, daun lontar kama halika ya barang itu tarohu wis padha ngusulake sapa mereka hu ing ma fala masuh mongko padha demek ngono sapa mereka hu ing irtos mau bi aidihim kelawan tangan-tangan mereka ablahu ai huwa utawi para masuh iku ablahu luweh cetha luweh banget min ayanu tinimbang lafal ayanu. Nah ayanu kan hanya melihat, lamasuh sampai mereka memegangnya. Di annahu krana sane lamasuh iku amfa luweh menghilangkan lisyaki maring keraguan. Laqala mangko ngucap sapa alladzina kafaru wong-wong kafir mau in hadza illa sihrum mubin
In hadza ay ma hadza, ora ana utawi ikilah kitaban mau illa sihrun mubin, kecuali itu hanya sihir yang nyata. Ta'annutan krana balila wa inatan lan nentang. Jadi umpama turun dari langit buku sak blek ngono wae, iya masih mereka tidak percaya juga, apalagi hanya wahyu yang disampaikan secara verbal lisan. Mereka akan menuntut lebih. Wong intine iku nentang. Wa qalu lan padha ngucap ngono sapa annas sing do nentangmu. Laula unzila bo iya ai halla unzila bo iya diturunke alaihi ing atas Nabi Muhammad ay ala Muhammadin ing atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa malakun mbok malaikat langsung. Ojo kitabe turun tok tapi digawa karo malaikat ngono. Malaikatnya terus menyatakan ini benar-benar wahyu Allah kudu ngono kudu deh. Ini hanya permintaan-permintaan yang ya hanya sekedar untuk alat apa istilahnya, alat untuk menolak Al-Qur'an. Yusaddiqu kang benerake sapa malak hu ing kitabanmu. Walau anzala lamun nurunke sapa ingsun malakan ing malaikat tenan kama qtarahu hale kaya oleh padha ngusulake sapa annas. Padahal kalau sampai aku turunkan betul malaikat membawa wahyu Quran itu sampai bisa mereka melihat, kalau itu terjadi falam yu'minu maka mereka tidak mau beriman. Nak wis kata ngoten niku kejadian-kejadian pada umat-umat sebelumnya. Lalu dia mau diputus apa al-amru perkara bihalakihim kelan kehancuran mereka. Wah, putusan untuk kehancuran itu wis ora iso ditunda meneh. Sumalayung zurun nuli ora padha ditunda-tunda sapa mereka. Ayu malu tegese ditunda sapa mereka. Litaubatin maring nunggu tobat, usah nunggu tobat, menawa langsung dihancurkan oleh Allah. Kalau tuntutannya berlebihan dan dituruti Gusti Allah, yun akibatnya kalau mereka tetap kufur, dintai karo Gusti Allah. Au ma'ziratin untuk njaluk ngapura. Ka'adatillah hale kaya kebiasaane Allah ngoten niku. Rimane dalam umat qablahum sadri ali Makkah. Min ihlakim sayang menghancurkan man qablahum ainda wujudi muqtarahihim nalikane wujude sing diusulke man qablahum ila lam yu'minu nalikane wis diwujudke tenan tuntutane kok tetep ora beriman nalikane ora padha beriman sapa man qablahum. Walau ja'alna lamun dadekake sapa ingsun Allahu ing al-munzala ilaihim barang sesuatu yang diturunkan ilaihim pada anas malakan ing malaikat. Nanti turun malaikat yo ndak mungkin dalam bentuk aslinya, karena kalau dalam bentuk aslinya nggak mampu mereka melihat. Tentu laja'alna makot yakti ndadekake sapa ingsun hu ing malakan mau ail malakat terus rajulan ingkang bentuke wong lanang ora bentuk asline, iku masalah meneh. Aya ala surati tegese ing atase bentuke rajulan. Supaya liyata makanu supaya padha bisa mampu sapa anas miruk yati sing ningali rajulan. Sebab malaikat bentuk asline mereka enggak mampu melihat itu. Illa quwata krana ora ana kekuatan iku maujudah lil basyari kanggo menungso ala ru'yatil malaki ing atase melihat malaikat secara hakikine enggak mampu mereka. Lah padahal walau anzalna lamun nurunake sapa ingsun hu ing malakan mau wa ja'alna lan dadekake sapa ingsun hu ing malakan rajulan ingkang dalam bentuk laki-laki talabasna mongko yekti gawe serupa sapa ingsun syabbahna tegese gawe serupa sapa ingsun alaihi mengatse anas ma ing barang yalbisuna kang padha
menyerupai ngono apa sapa jenara men sapa yalbisun yang padha tidak jelas sapa anas ing ma. Lah mereka jadi tidak jelas nanti ki mereka tenan apa menungso atau apa hasil sihiran bentuk menungso masih akan begitu nanti. Ala anfusi mengatasi awak dhewe anas bi ayaqulu gambarin to nolak ngucap kanthi nolak sapa anas ma hadza illa basyarun. Mereka diserupai manusia, mereka masih kelah meneh. Ma hadza ora ana utahi ikilah malaikat sing nyerupani menungso mau rajulan mau illa basyarun, kecuali ku hanya manusia mislukum yang seperti kalian. Manusia biasa, orang percaya nek iku malaikat. Padahal nak diserupake malaikat apa bentuk malaikat asli nih mereka enggak kuat. Diserupake manusia masih akan ditolak. Wa qad istuhzi'an yakti temen. Wallahi demi Allah laqad istuhzi'a. Yakti temen wis dinyek sapa birusulin pira-pira utusan min qablika saya sadurungmu Muhammad fihi kowe ing dalem laqad istuhzi'a birusulin tasliyatun utahe gawe pelipur di nabi dilipur ora awakmu tok Muhammad sing dinyek kuwi nabi-nabi rasul sadurunge ya dinyeki tasliyatun gawe pelipur lin nabi sallallahu alaihi wasallam fahaqo moko temurun ainazala moko temurun biladzina endel mong-mong sakhiru kang padha ngenyek sapa lazin minhum sang anas ma apa barang apa azab barang rupane azab temurun azab kanu ana sapa anas bihi apa anas sing zaman dhisik nggih mang qablahum mau bi kelawan maik yastahziun padha ngenyek wa wa taimakanu bi yastahziun ku azab turunlah azab pakada mengko hale kaya jeneng kono haqo mau yahiqu bakal temurun apa al azab biman lawan wong istahza akan ngenyek sapa man bika kelan sliramu Muhammad. Qul katakan Muhammad lahum pada Anas siru fil ardi thumma anzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin. Siru padha lelunga sira kabeh. Nak lelungan diniati memone kamu mengadakan studi banding bepergian ke daerah lain. Siru diniati, lihatlah supaya jadi ibadah. Fil ardi untuk bumi, lihatlah di bumi ini. Sumang zuru nuli padha ningalana sira kabeh. Kaifa iku kepriye kana ana apa akibatul mukadzibin, akibate wong sing membohongkan. Akibate wong sing padha membohongkan ing utusan-utusane Allah, membohongkan ing wahyune Allah, dilem akibate hancur umat-umat sebelumnya itu. Jadi lihatlah itu. Jadi lelungan sing niate kanggo tafakkur, angen-angen ning keagungane Allah. Roh gunung dhuwur ngono, masya Allah, kita ini hanya kecil melihat laut yang besar. Kita kecil. Ya. Pokoknya intinya nimbulke tafakkur tentang kekuasaane Allah. Lelungan itu jadi ibadah. Ya. Ar-rusula ing para utusan delok akibate wong sing padha membohongkan utusan-utusan. Min halakim sang kehancurane al-mukadzibin bil azabi kelan azab. Liya'tabiru supaya padha apa jeneng gawe suri tauladan sapa Anas. Lelungan mau ben go suri tauladan. Akibatnya hancur umat sing nentang Allah.